Umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uAdvocate Busisiwe Mkhwebane uthe thaca ubungqina obushicilelweyo nalapho ongasekhoyo uNkosikazi Tina Joemat-Pettersson evakala ethetha nomyeni womkhuseli woluntu lowo kwincoko emayela neenzame zokufuna ukuba umkhuseli woluntu afumbathise usihlalo wekomiti ephicotha ukungalungeli kwakhe ofisi umnumzana Richard Dyantyi kunye noNkosikazi Pemmy Majodina ongumbhexeshi we-ANC epalamente ngethuba loqhaqha lamabholo kwaMkhwebane ulibalule negama likamongameli Cyril Ramaphosa. So the closing argument, they must have written closing arguments and reduce the days. But who's going to pay for that? No, that's why we're saying to you guys, go on another attack. Leyo incoko phakathi komyeni womkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uBusisiwe Mkhwebane nongasekhoyo uNkosikazi Tina Joemat-Pettersson. OkaMkhwebane utyhola ngelithi yaphinde yahlala intlanganiso nalapho umfi uJoemat-Pettersson wayifuna ukufunjathiswa ze abelane ngaloo mali noNkosikazi Pemmy Majodina ongumbhexeshi we-ANC nomnumzana Dyantyi ongusihlalo wale komiti ephanda ukuba ukulungele kusini na ukubuyela njengomkhuseli woluntu. Injongo zokufuna ukufunjathiswa kukuba bayibhangise le komiti ze abuyele enkomeni engenachaphaza okaMkhwebane. Mrs. Joemat-Pettersson invited my husband to 2 separate physical meetings, both held at the Ocean Basket restaurant at OR Tambo International Airport. At this meeting, she solicited a bribe of approximately 600,000 for herself, Mr. Richard Dyantyi, who is the chairperson of the inquiry, and Ms. Pemmy Majodina, who is the chief whip of the ruling ANC. Mkhwebane uthe naye umongameli Cyril Ramaphosa makabekwe uxanduva ngokulawula ngegqudu. The president to be called to account for abuse of power in implementing a clearly illegal suspension. Ulebele ngelihlabikhwelo kubemibeli ukuba beme kunye naye kulungise lilizwe khona ukuze lilungele isizukulwana esizayo. I call upon all freedom-loving South Africans to rise in one voice and join me in demanding that 1. Mr. Dyantyi be removed from chairing the Section 194 Committee, pending the outcomes of the criminal and the parliamentary investigations, that the Section 194 Committee be terminated with immediate effect. Phambi kokuqhaqha amabholo kwaMkhwebane uxolisile kusapho lukamfi uJoemat-Pettersson ngokuthetha ngaye noxa elele kobandayo. OkaMkhwebane sele enikezele ngezi zityholo kwi-arhente zomthetho.